Killa R blogo khopjak 18 blab amchai belai kheno bungkhlaijak Jamatia Molsom Jaga jumi bagui belai kheno kesi kiring ungui tongkha tam kok saka khanai naidi aro omsek patimung potoro thangni sogoi tam bobohai patimung rok iko chini to abo thailik belai yabli kagos oro ja officer tongnai rok thung soi rejang omo mangsa dam kri haitam tab khainani jeng age 2017 CPM amol jeng mamani afro verification kebe khaikha কিন্তু afro thaifnu gya ab jokonte সরকার সলাইখা afro thaifnuoi পঙ্ক সরকার 6000 no bini omabo tabok ken iko bini o map romar jaga bini 6000 no bo gaja nungi de phaika map khaifro hoyto drug chawi de phaika जों si legal proof जों जुग जुग no oro जों tong jini thai no ambo bura buri ani dada u nanar song oro no misi dok khalayo जों tonglayo apo jini rayuti ju dok tongo bebag no iko o tolani thai rok mo jaga mo khetorok chachoni tabo khai norong tam kok rok saba bro tabong kheno जों आव थायो जों कुनु मुंसासो मानै रक कायना खेनो दखल खायनाय खेनो माना खायफायो